বনন সুবানা বুইনো হামজাক মা তংখে কাই তোর বনন হামজাক না বুইনো খাইরক মা তংখে কাই তোর বনন খাইরক না বুইনো রমা তংখে কাই তোর বনন রনা cái nana song norok ni nukong ni norok ni suk rok borok je o thangnai mela o oro anando mela hani chole tongthane beranya thangtani o romoi talang jago humani o chla khorok ni rok bai borok salbosung ni yaklo tini nogo phai sokai kya ani nodinin kha nodinin khe tabuk tinin dina norong ni yago manangai chini asuno hamjak mani ta tai ngko sabo borok no chuba kha soba nai rok khoto suba nai rok thok kok tun rok suba kha kusu bongnang hamjak suka borok je nogo phai tuni ri phai kya koste birok to khnya hamjak ka bongna bongna ang bung sare nai sade berman sare lai sa te perma bongna ang belai belai nai no se nai sa o lai sa jungno soba nai khe nai sete brma kosta khala ke tini bagi mar khno jaya nang ya khalaioi bongno tuioi ini sugjorai ko jungno yakhar phai kya ta nogo toni phekata na nogo to niri phai kya sing belai na hamjak ka bono belai hamjak ka nong no belai na hamjak ka man bagai ani suk man bagai cái norok cái khorok na chujak bini tongko tabo go jiani ni bini nana songle kala nyaro bini nana songno khorok ni no angka selani binya bukuma angke beri ni bumang kata cái kubui pate mung tamon norok saide man kata nai borok talang jakha sungom sungla saime mela thana ni thangaba ngai sabo talang kha ngai sela talang ni simji khnaw ngai singbo bursi rong thangaba thangi bo nugu sna hari maya ngai nong no phai no tui phagya mangkha ang belani hambai nong haw achala rok ke bone hamjak ma chala rok dawo saide man abale hamjak ma rok ni chai me ta cái nong o parani mung tamo an paran bungka ki soda para tabo o parani mung se ani paran bungka kiri soda para soda na nong o bolong ni bising khobja raga ha raga ko belbari belbari na